Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone na vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One na Domo i Viti, ka vaka kina vei kemuni na sarava tale tiko ga mai na FBC TV ena noda gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na dau sema tiko mai ena website ni Radio Fiji One, ka rawa ni dau talevi sara tale tiko ga ena website na kena ciqomi tiko na gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko na noda gauna oqo, e dua na isoqosoqo ka mai noda vulagi tiko kina na kena vakailesilesi, Isireli Cawaki, mai na Foundation for the Education of Needy Children in Fiji. Ena qai vakamacalataka o Isireli na valenivolavola se na isoqosoqo oqo ena noda kidavaki koya ena gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka Isireli. Sa bula vinaka Nai. Via cavuta tale ga na vakabula vei ira era vakarorogo tiko mai na tiki ni aua oqo ena Vakekeli. Sa cavuti tiko na vakabula ena noda vanua e Viti raraba, ka vaka kina kei vei ira era sema tiko mai ena siteseni ena gauna vinaka oqo. Isireli, ni tukuni na isoqosoqo ena kena vakaperitania e dau vakalekalekataki tu ga na FENS. Rawa mada ga ni o vakamacalataka na kena ivakabalavu, vaka kina na veitavi e qarava na isoqosoqo oqo. Vinaka Nai, na isoqosoqo oqo ka se na ka e vakatokai na non-governmental organization oqo, na Foundation for the Education of Needy Children. E qarava vakatabakidua na nodra vuli na gone era cavutu mai na veivuvale e sega soti ni rawa ka vakavinaka na itubutubu, se so era sotava na dredre ena nodra susugi cake ena vuku ni veivuvale duidui era cavutu mai kina. Ena veiqaravi e dau vagolei vei ira e ka qarava na isoqosoqo. Raici lesu na gauna dau tekivu kina se tauyavu kina na isoqosoqo, sa na bau balavu se vei ira na qai rogoca tiko oqo ka nanuma ni vakamacala ni dau vukei ira vakavuli, na gone era sega ni rawa ka, rawa mada ni dua na kena itukutuku matata. Na isoqosoqo e tauyavu na yabaki 2010 sa tekivu cici tiko kina. Sa tekivu sara mai na dua na vale ni senata mai na palimedi, makawa mai Battery Street. Bera ni qai gole mai ina kena koya sa toka oqo e toka veibasai na Fiji Red Cross Society, Gore Street. Sa ena gauna lekaleka e sa bau tekivu toka mai kina oya, sa via oti oqo e lima vakacaca na yabaki. Sa lewe levu sara na gone era sa vukei na nodra ka ni vuli. E sivi e 1000. Ena yabaki sa oti mada ga, e vukei rawa kina e 1075 na gone e Viti raraba na nodra ka ni vuli. Ni tukuni tiko qo na ka ni vuli, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata, na cava soti e dau veiqaravi kina. Ni qai tukuni e dua na gone vuli ena tekivu sara ga mai na iyaya ni vuli, na kena, na veika tale eso e vakarautaki me baleta na gone. Rawa mada ni vakamatatataka. Vinaka Nai. Na soqosoqo e gauna e se tekivu mai kina, e dau sauma na icurucuru ni vuli, e volia na textbook, e volia na ivola ni vuli, na iyaya ni vuli me vaka na uniform, na kato ni vuli, kei na veiyaya lalai tale me baleta e dua na gone, kena vakarautaki e dua na gone vuli. E solia taucoko na veivuke mai na isoqosoqo. Ena gauna sa vakarogo kina na matanitu ni sa na sauma na icurucuru ni vuli, sa mani vakalutuki koto na tikina oya kei na kena voli na textbook. Ena veiyaya tale eso me vaka ya kena tekivu kina, e se vakacagau tiko ga ena gauna qoka. Vinaka Sireli, ena vuku tiko ga ni veiqaravi qo. Au kila ni lelevu era duavata tale tiko ga mai na noda gauna oqo, na qai rogoci tale tiko ga na nodra vakatataro. Me baleta na veiqaravi mai na itekivu ga ni vuli, sa tekivu kina na vale fomu vei ira era gadreva se dau vaivei na kena gadrevi na veivuke vei ira na gone vaqo. Vinaka Nai, na kere curu ena vuku ni veivuke me dau vagolei vei ira na mataqali gone era sotava na dredre vaqoka. E vaka ga na scholarship e dau soli. E qaravi va interview, E dau qai lai qaravi sara toka ni voleka ni cava na yabaki. Ia, ena via na itekivu ni vula o Noveba, e dau via dola toka kina na interview. Ia e dau qai kacivaki na retio, e taba tale ga ena pepa ena gauna sa dau dola kina vei ira na lewe ni vanua ena nodra vinakata mera kere veivuke, mera kere curu ena imatai ni vakatagedegede. E dau qai toka tale na kena raici na vola kerekere era sa dau kerekere yani kina, ka vakadigovi tale vakavinaka kevaka era sa mani yacova na ivakatagedegede ni ka vinakati, e sa na madigi vei ira mera vukei. Ni dau veivuke tiko vaqo ka e tiko ga na yala ni vanua dau veiqaravi kina. Kila ni ra varogo tu mai na veiyanuyanu ena loma ni vanua, me baleta na nomudou veiqaravi na FENZ. Na veiqaravi e vagolei yani na FENZ Fiji, e kovuta taucoko na noda vanua o Viti, mai na colo vakadua sara ki na veiyanuyanu. Keitou sa qai raica ga qo e dua na kisi gole sara tiko mai Cicia, na yatu Lau. Kena ibalebale e tara taucoko sara tiko ga na noda Viti na. Nomudou valenivolavola e vei na vanua e veiqaravi kina? Au kila ni o ni vakaraitaka ni tiko ga qo ena Gorrie Street. Tiko tale na veivalenivolavola ena veiyasai Viti ka rawa ni ra kauta kina na nodra gauna ni vale fomu na veivuvale? Vinaka, ia na kena valenivolavola liu ga ko e koto qo i Gorrie Street, veibasai toka ga na Fiji Red Cross Society, 23 Gorrie Street. Na kena ko e qarava na Muaira, e tiko i Nadi, ena Lot 9 Sharma Street, i Narewa. Kei na kena e qarava na Vualiku, e tiko mai Labasa, na Siberia Road, na Scouts Hall i Labasa. E sa koto ga kina na veiwasewase ni veivanua ka ra me ra dui tagava rawa na levu ni kerekere dau vagolei mai. Vinaka vakalevu sara, noda vulagi tiko na vakailesilesi mai na FENZ Fiji, e dau vakalekalekataki toka ena Foundation for the Education of Needy Children in Fiji, o Sireli Cawaki, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada na dau vakamuria tiko mai na gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Ka vakatokai toka ga na porokaramu oqo mai na veiulutaga dau vakekeli sara kina me rawa ni na matata vei kemuni, matata sara tale tiko ga na veiqaravi mai na veisoqosoqo, na veitabana tale eso era veiqaravi tiko me vaka e semati tiko na noda vakarorogo ki na FENZ Fiji, vei Sireli Cawaki. Au kila ni na qai dola tale tiko ga na talevoni vei kemuni na wekada, ka rawa ni ni qiri mai na 3220900 kei na 7732901, kevaka e tiko na vakatataro ena veituvatuva eso sa vakarautaki tu mai na FENZ Fiji. Ena vuku tiko ga ni veiqaravi o sa vakamacala tiko kina, nomudou valenivolavola sa tiko, ka rawa tale ga ni raici vata kei na loma ni vica na yabaki dou sa veiqaravi kina, lima vakacaca na yabaki mai na 2000 ka tekivu tiko kina se na 2010 e tekivu kina na nomudou valenivolavola. Me yacova tiko mai na gauna oqo, bau veivei na veiqaravi? Au kila ni o kedatou na iTaukei vaka e dau dredre sara toka na noda dau raica na veitikina vaqo me baleta na veivuke, vakabibi na nodra vukei tiko na luveda ena vuli. Ia na vinaka na tikina vinaka ni vakaraitaka na, me vaka na veivuke ena vuli e vagolei tiko, e baleta na noda bula na iTaukei, ni vuqa na gauna e sa dau dola na veivuke, e so eda se wele voli ga, e se vuqa tale na veiogaoga eda via oga kina, ni da vakananuma vata ni sa voleka toka ni cava na yabaki, e dau levu na ogaoga eda dau vakaitavi tu kina. Ia, era dau vakayagataka vinaka sara na veika vaqo ira na vulagi era sa koto na noda vanua. Era dau mai vakayagataka vinaka na kena vakatataro ni se bera toka yani ni dola na gauna ni vola kerekere. Sa dau vakarautaka vinaka mai na kena veika e keitou vinakata, keitou gadreva me na salamuria mai na ivola kerekere ena mai qaravi na gauna e sa dola kina. O vakaraitaka tiko ni na qai dola tiko na Noveba, se na gauna ena qai dolavi kina na kerekere kina vakalewe fomu. Na cava soti e dau vakarautaki? Kaya mada kevaka e dua na vuvale, ratou tiko kina na gone e gadrevi me ratou na vukei. Na cava soti era na vakarautaka? Vinaka, na veika e dau gadreva na isoqosoqo me dau vakarautaki se o ratou eratou na qarava na vola kerekere, na ivola ni sucu ni gone, na itaba, na passport photo ni gone, na veivola me tokona na vola kerekere, kevaka era tauri social welfare, me dua mai na ivola ni vakadinadina ni mai vei iratou na social welfare, se kevaka era cakacaka vakadau ni veiqaravi na veivale, se na house girl. Ia, e dodonu me dua toka mai na ivola me tokona mai vei iratou na itaukei ni vale veiqaravi tiko kina na tina ni gone. Kei na ripote ni vuli e bibi. Na veika era rawata na gone. Na veika era rawata na gone. Na ivola na ripote ya, me dau mai tokona cake tale ga na kena raici, se na mataqali veivuke vakacava kei na rawa ka e rawa ni yacova na gone ena gauna ena soli kina vua na veivuke. Nomudou veivuke ena vuku ni vuli, e tekivu mai na primary, e kauta cake sara ni lai cava e dua na vuli, se vaevei na nomudou ituvatuva me baleta na veivuke vaqo? Ia, vinaka, na veivuke e tekivu ena primary, e yaco ga ina form 7, e? Ia, na form 7 e yaco kina na veivuke. Ia, ki vei ira era sa vukei na imatai ni yabaki, e sega sara ni tukuni kina ni na vukei tiko me yacova sara ni sa lai cava na nona vuli. E vakatautaki tiko ena kena raici na nona toso ina ka ni vuli. Me toso vinaka tiko na nona ka ni vuli. E so na gauna, e vaka meda sa dau mai vakawelewele ni sa vuqa na ka e sa soli taucoko mai vei keda, e noda vukei. Sa dau vaka me lutu vakalailai na noda ka ni vuli. Ia e dau vakayacori rawa mada e so na ivakasala, bera ni qai, kevaka e sega ni dua na veisau, sa dau tamusuki na veivuke na tikina oya. Na yabaki dou tekivu kina me yacova tiko mai qo, ni vakaraitaka ni yabaki sa oti e 1070 beka era sa vakadonui, dou sa veivuke kina. Me baleti ira na gone ka ra qaravi, bau vaevei na nomudou raica vata tiko kei na nodra toka ga ena yavu dou qaravi kina na isoqosoqo se dou veiqaravi kina vei ira? Ena vuku ni veiqaravi e vakayacora tiko na isoqosoqo ena tikina oya, me vakatekivu mai na kena tekivu me yacova tiko mai qoka, e vuqa sara na gone era toso vinaka sara na nodra ka ni vuli, ni vakatauvatani kei na gauna era se qai tekivu kerekere kina. Ni da raica na nodra ripote ni vuli, se sega so ni rawa vavinaka, na gauna sa mai qaravi tiko kina na nodra tokoni na nodra ka ni vuli. Me vaka ni keitou vakayacora tale ga na extra classes, e? Sa dina. Ia, na tutoring vaya. Me vukea tiko ga na nodra ka ni vuli. Baleta ni duidui tu na tagede ni noda rawa ka vakavuli, vakabibi na noda tautauri mai ko ira ni vuli, e? So e totolo sara, so e berabera. Ia, keitou dau qai mai tokona cake ga na veika era vulica me rawa ni ra kila sara vakamatata na veitikina e vakavulici. Vinaka vakalevu sara, dua na wekada sa tiko qo, na daku tale wekada oya. Na talevoni sa dola tale tiko ga na 3220900 kei na 7732901. Kevaka ni gadreva tiko na vakatataro, rawa ni ni vakatataro mai na gauna oqo, me vaka tiko ga na ulutaga ka veitalanoataki tiko. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. E dua wale ga na vakatataro e tiko. Se mataqali gone vakacava era vinakati me ra vukei, e dola raraba se ira ga e malumalumu na matavuvale nodra qaravi kina na gone? E ga na taro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai ena noda gauna oqo. Ena vuku tiko ga ni vakatataro ya, rawa ni saumi toka, Cyril? Vinaka na ivakavinavinakataka na vuku ni taro a vakagole toka mai ya. Ia na isoqosoqo o koya e vukea ga na gone era sega so ni rawa ka vavinaka na itubutubu. So e vale qai na tiki ni yagodra. So era susugi liga e dua ga, ka tiko ga na tinadra, liga duataki. So era susugi mai vei na tukadra kei na budra. Ia na veisusu taucoko ya ena gadreva tiko na ivola ni vakadinadina. Kevaka era tiko mai na koro, me dua na ivola ni vakadinadina mai vei turaga ni koro, kei na matalotu tale ga era lewena, me dua mai na kena ivola vakadinadina, me vakadinadinataka vei keitou na nodra italanoa vei keitou ena gauna ena vaqaravi kina na ivola kerekere. Vinaka Sireli, ena qai dua tale na ivakamacala ena vuku ni tikina oya, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni vakaitavi tiko mai ena kena sa dola tale tu ga na talevoni. Ena tiko ni vakatataro eso rawa ni saumi tiko vakalekaleka sara ena nona tiko na vakailesilesi mai na Foundation for the Education of Needy Children in Fiji, se na FENCE Fiji, ena noda gauna oqo. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula. Io, o keirau vosaki o Nai. Ni ia, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka, malua tiko qo i Nalawa, e? Io, au vakavinavinaka tiko na lawalawa cakacaka tiko taudaku ni matanitu. Dua na veivuke levu lako tiko, ka ni vuli, veimataqali veivuke. Na yacova sara na caqilama na vakacaca. Io, qo i tou mada ga dua na gauna ya, o tou na, e sini friends, o tou na, e kodra, division. Mai veivuke sara na tou koronivuli i Vinikolo area. Nodra veivuke levu. Io, na ka dodonu ga me tou cakava na lewe ni vanua, tou taura vakavinavinaka na ilavo. Kevaka na tou na vakacala tiko na ilavo, o ratou tale ga na bese mai. E noqu mamasu ga vei lewe ni vanua. Kevaka dua na vanua lai tara mai dua na vanua na taudaku ni matanitu, tou taura vakavinavinaka na ilavo, koya sara ga qori. E dua na veivuke levu, vakavinavinaka tale na, era na lawalawa cakacaka taudaku, vinaka vakalevu. Cei keirau veitalanoa? Balwan Singh, Nalawa, Ra. Balwan Singh, vinaka vakalevu Balwan Singh, vinaka vakalevu na cau tiko mai na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Qo e Rakiraki. Dou bula vinaka mai Rakiraki. Au via kerea ga na naba ni talevoni ni noda vulagi dokai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, au nuitaka ni sa na qai rawa ni na vakadewataka tale tiko ga yani o Sireli na naba ni talevoni ni valenivolavola, ka vaka kina valenivolavola se na nona naba ni talevoni, ena vuku ni kena vakamatatataki tiko ga yani na veitaratara ena nodratou valenivolavola na kena tabana e Suva, vaka kina mai Nadi, ka tiko tale ga na tabana mai Labasa. Sireli, ena vuku tiko ga ni tukutuku mai vua na wekadaru o Balwan Singh, ka vaka kina na vakatataro tale tiko ga mai ena vuku ni naba ni talevoni. Vakavinavinakataka na vakasama e solia toka mai o Balwan Singh, e? Na vakasama ya, da vakavinavinaka kina. Ia, me baleta na naba ni talevoni, vei koya na wekada qai tarava mai ya. Na valenivolavola i Suva, na kena naba ni talevoni, na 310660. Na talevoni veikauyaki, 9162517. Ena valenivolavola mai Nadi, na kena na talevoni e 3560909. Na talevoni veikauyaki e 970165. Na kena mai na Vualiku e Labasa, na talevoni 8818160. Na talevoni veikauyaki e 9702425. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Sireli, au kila ni sa matata na naba ni talevoni vei kemuni na vakamuria tiko mai na gauna ni Vakekeli. Sa tiko tale qo na wekada, ni sa bula vinaka. Bula vinaka marama Nai. Ni bula vinaka naita. Qo tale mai na Sigatoka. Dua noqu taro vua na nodatou vulagi dokai. Au taura rawa na gauna tekivu kina na soqosoqo na bank. Dua na matavuvale ke tiko kina e lewe va se lewe lima na gone, e yalani ga na levu ni gone eratou na vukea. Era e dua beka se rua ga na gone. Ia noqu taro, sa vakacava tiko na itosotoso ni yabaki qo? Ke dua na matavuvale ka mada e ligaduataki tiko na veiqaravi, sega tu na cakacaka vei tiko na nodratou na gone. Na qai tiko kina eratou lewe va na gone eratou vuli kece tiko. E vica na gone eratou na rawa ni vukei iratou? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu naita na vakatataro tiko mai, Sireli. Vinaka vakalevu. Ena tikina ya, ia, e dua na rai era rai kina na, o ira era tauyavutaka na isoqosoqo, na baleta na veivuke ni so na gauna sa vakatabakidua sara ga mai na isoqosoqo me qarava na vuli, era sa vakawelewele tu o ira na tina se o ira na itubutubu. Ia, ena tikina vaka e vakaraitaka kina toka mai na noda vulagi dokai, noda vulagi e qiri toka mai qori na talevoni. E vakatau sara ga ena bibi ni vola kerekere e vakayacori. Era na raica ga na dau ni veiqaravi na bibi ni vola e tokona tiko mai na vola kerekere. Kevaka e raici sara ga na dredre dina e sotavi, e rawa ni na tauri taucoko ratou na lewe va. E vakatau sara ga ena bibi ni vola kerekere dau vakayacori. Vinaka vakalevu. Kena ibalebale Sireli, na itukutuku ni na via vakadewataka tiko qo, na gauna era vakalewe fomu kina ni vinakati na veika me tokona mai na ivola ni sa vakaraitaka tiko, na veivanua koronivuli, na kevaka era veiqaravi tiko mai na social welfare, na veika kece qo ni veitokoni tiko mai, ka mai raici vata kei na vuvale kei ira era tiko se na lewe ni gone era tiko, sa qai dau cakacaka i kea na komiti koya e dau digitaki ira me soli vei ira na ka ni veivuke. Ia, sa donu ya, Nai. E gauna e dau qaravi oti kina na kena qaravi na vola kerekere, e dau qaravi tale ga na siko vale se na home survey. Era dau qaravi rawa na kena sikovi na vale me ra raici ra vakadinadinataki sara ga na dredre era sotava kei na rawa ka tale ga e rawati na loma ni vuvale. Ni vakayacori oti ya, sa dau qai, e dua tiko na kena itagede e dau vakatokai tiko na initial vetting, e. E dau initial vet taki rawa na nodra vola kerekere bera ni qai soli vei iratou na dau ni lewa me ratou digitaka na vakatau sara ga ena bibi ni se na itagede ni dredre sotavi me qai soli kina na veivuke. Vinaka vakalevu sara. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. E tini ko tau ni ba vara na tiko na vivasaki. Mani na ni sa de mada na qau. Sa vakatataro kei na vulagi dokai. Bula vinaka tiko vulagi dokai. Mo na taro ga qo na nodra solia kina vakasama se nodra tau toka na vakararamataki. Vakacava na nodra solia mai tiko tale ga na nodra sakarawaka e dua na gone, nona veivuke ena tabana qo, e tiko tale ga na nodra vakadeitaki ena cakacaka, na nodra vakasaqara na cakacaka. Vinaka vakalevu. E tiko na nodratou sema i kina vanua tani. Kedrau ga ni taro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Ena qai saumi tiko na nomuni vakatataro ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo, vinaka vakalevu na vakaitavi tiko mai ena noda gauna oqo. Vulagi tiko kina o Sireli Cawaki. Sireli, au kila na vakatataro beka e gole tiko mai ya ena vuku ni kena sa qaravi e dua na gone ena vuli. Me na lai cava sara, dau vaqara tale ga na veika me baleta na nona cakacaka, vaka kina na nona laki dewa sara ke mani yaco sara ki vanua tani. Oi, vinaka na taro ya. Io, keitou dau vukea e vuqa na gone keitou sa veivuke tiko mai kina ena nodra vakalewena ga na veisikolasivi e sa koto, e. Ko e solia na matanitu, ko e solia na matanitu Australia kei na veisikolashi tale eso. Ia, Koya na nodra lai tokoni sara tiko mera lai gole i valagi se ra lai rawata na nodra cakacaka, e sa na vakatau sara toka ga vei ira. Io, kevaka era gadreva eso na veivakasalataki ena vuku ni cakacaka vaya, e rawa ni ra dau dola tu ga na valenivolavola, e rawa ni ra dau gole tale mai. Vinaka vakalevu sara. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Dua ga na vakavinavinaka vua na turaga Vulagi Dokai ena vu ni vakamacala totoka e vakayacora tiko. Dua ga na kauwai ni rawa ni tubu yavavuke mai ena veibose ni yasana, bose ni tikina, baleta ni so vei keimami e dredre tu na nona veitosoyaki. Ni rawa ni ra qai mai soli vakasala vinaka kina se so na fomu e rawa ni vakaleveni me ra na voleka kina vei ira. Vinaka vakalevu. Ko ga i Kadavu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Cau mai Kadavu. Vinaka vakalevu na Cau mai Kadavu ena vuku ni vakanananu ya, Sireli. Sa vinaka vakalevu ena vuku ni vakanananu sa vakaraitaki toka mai na wekada mai Kadavu, qero toka mai oya. Ena rawa ni na qaravi me vaka kina. Ia ena rawa ni taura mada e dua na veivosaki me matata rawa na veivosaki vei iratou na valenivolavola liu, me baleta na kena vakatetei yani na veiqaravi. Ia me vaka na kena sa dau vakayacori tiko, na isoqosoqo e dau gole vata vakalevu e vuqa na ilakolako vakamatanitu, na koya mai na tabana ni vuli, na road show ka sa vakayacori tu qoka. Ia, e dau gole kina eso na, ratou na vakailesilesi me ratou salamuria tiko ena kena laurai na veigagadre eso mai vei ira na lewe ni vanua ena tikina oya. Vinaka Sireli, vakavinavinaka tiko, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ka vakavinavinaka sara tale tiko ga ena vuku ni vakatataro ka rawa ni tasere kina. Me vaka na qiri mai Kadavu, vakananuma sara ni o ni a tukuna tale ga ni dua na veika sa ciqomi mai Cicia, kevaka na rawa ni dua na vakanananu ya, e vakaevei o ratou mai Cicia, eratou gole mai valenivolavola i Suva se a dua na gauna dou a taleva na yanuyanu o Cicia ka basika mai kina na vakanananu oqo. Mai Cicia, da vakavinavinaka, ni o koya mai Cicia e gole sara mai Suva. Ia, ena kena vakauqeti tiko ga na bula me baleta na vuli. Ia, da vakavinavinaka mai na vanua yawa sara oya, e rawa ni gole mai ena sereki ni vuli. Au vakabauta me qaravi rawa kina e dua na veitalanoa me baleta na kena vukei na nona ka ni vuli. Ia mai Cicia, ia e gole mai Suva. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni o ni gadreva mo ni na vakatataro vakadodonu vei Sireli Cawaki ena vuku tiko ga ni FENZ Fiji, e mai noda vulagi tiko me baleta na veitikina bibi ka ratou veivuke tiko ki na qaravi ni vuli ni dua na gone. Kaya mada ena lima vakacaca na yabaki sa dau veiqaravi oti mai kina, bau dua na vuvale ka ra tiko kina na tolu va na gone sa dau qarava vakataucoko na nodra vuli ena vuku ni dua tale beka na taro a tarogi tiko mai ena yakavi nikua. E sa dua. Ia na gauna e tekivu kina na isoqosoqo, a dau vukei sara tu ga vakavuqa ena mataqali veivuke vaya. Vuqa na kere veivuke e dau gole sara ga mai vei ira na valuveni levu, e levu na gone. Ia e dau vukei taucoko na nodra ka ni vuli. Ni sa mai dikevi vakalailai na veika e mai vakayacori, sa qai sagai ga me raici tiko na nodra toso vinaka tiko ni gone na ka ni vuli. E vuqa era sa vukei taucoko tu vaya, sa qai lutu sara na nodra ka ni vuli. Ia. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka tale marama naita. Bula tale na yawa. Au via taroga tu ga na tuvulagi dokai. Baleta au rogoca tiko ni levu toka na kerekere lako tiko mai na veiyanuyanu. Na yawa ni vanua tiko na valenivolavola me ra gole yani kina na lewe ni vanua. Dina. Tiko oqo i Sigatoka oqo, e keitou na gole sara tiko i Nadi. Au vakila na gauna tiko kina o Jope Kuanikoro. Ko e lako mai tarai keimami na veisoqosoqo NGOs na veitauni, vei vaqo i Sigatoka, keitou a sema vata kei ira me keimami dau volunteer vei ira era gadreva tu na veivuke qori. Keimami kauta na form, liwana mai, keitou qai vakataucake yani vei iratou, ratou qai mai cakava na home visit. Ia kau via taroga se caka tiko na mataqali vaya me tiko na so na volunteer na veiyasana. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veivakasama vinaka e yaco tiko mai, bau vei o kemudou na fans e dau tara tale ga na vakanananu vata oya. Vinaka, ena vuku ni vakanananu oya. Io, au a bau donumaka tale ga o yau. Ena gauna era dau vakau fomu mai kina na kena mai dikevi e Suva. E dau qai dua na cakacaka levu vei keitou, me keitou mai biuta vata na itukutuku kei na kena ivakadinadina. Baleta ena sega soti ni vakabauti sara tiko na itukutuku e volai, ka vinakati me dau salamuria tiko ga mai na ivola me tokona, me vakadinadinataka na tagede ni bula dredre era dau bula kina. Koya na kena oya e dikevi tale tiko. Io, dau vuqa, e vuqa na kisi sa qaravi tiko na gauna qoka, sa dau qaravi ga ena valenivolavola e veiqaravi kina, koya na mai na Moera, sa veiqaravi tiko ga kina, koya na neitou valenivolavola e tiko i Nadi. Sa qaravi tale. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Dau dua tiko na noqu kerekere raraba sara vei kemudrau na wekaqu. E au mataboko. Raica, rua na makubuqu rau tiko sara mai Sawanikula. Na Boro Sawanikula Primary School. Dua tiko qo e vuli muri vuli. Io, na sinana se yali tu mada ga qo sa vitu na macawa. Nodratou ta e vesu tiko. Io, au via kerekere tiko ena vuku ni nodrau vuli na makubuqu rau tiko mai Sawanikula. Se cava meu rawa ni cakava me rawa kina na nodrau bag mada ga ni vuli se uniform. Au kerekere tiko, au mataboko, au qiri tiko na kinikini. Noqu naba tiko qori na 9370061. Au sa kerekere sara ga. Vinaka vakalevu. Qo tinadrau na gone qo e yali tu qo. Na tamadrau e vesu tiko. Na makubuqu rau vuli tiko mai cake, au sega ni kila na isulu rau veisau tu se sega. Au kerekere tiko yani. Vinaka vakalevu sara. Na qai saumi tiko na vakatataro ya ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki ni Vakekeli. Ena vuku tale tiko ga ni vakatataro, sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata mai na wekada ena gauna vakarautaki oqo. Sireli, ena vuku tiko ga ni wekadaru. Kau kila ni gadreva sara vakalevu na veivuke me vaka na qiri e qai ciqomi oti toka ga oya. Io, Nai. Au vakavinavinakataka na qiri e gole tiko mai ya, me baleta na makubudrau. Au, o koya na kisi vaya, ena dau gadrevi me raici e tiko i vei o gone, o cei e qarava tiko ena tiki ni gauna sara ga e qo. Ena raici vata taucoko na veika, na dredre e sotava tina ni gone, se na cava na vu ni nona lako. Na veika taucoko vaya e dau raici, bera ni dua na ka ena qai vakayacori ena tiki ni veivuke. Vinaka vakalevu, au kila ni sa tiko tale ga na naba ni talevoni ni wekadaru qiri tiko mai ya. Au kila ni sa na rawa ni o qai veitaratara vata kei koya, drau qai veitalanoa vinaka toka mada ga ena vuku ni veitikina eso ka kauta tiko mai ya. Sa donu. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni, sa vakarau cava tiko na gauna oqo ena vuku tiko ga ni dau voleka tiko yani na Noveba, sa qai dau lai vakayacori na vakalewe fomu, me baleta tiko ga na veivuke. Ni tukuni na veivuke ni vuli, e veivuke vakailavo se veivuke ni sa vakarautaki rawa tu na ka ni vuli me qai lai vakarautaki ga kina e dua na gone me tekivu lai vuli? E vakaevei na nomudou veiqaravi na fans? Sa vinaka, Nai, ena veivuke vagolei, keitou sega ni solia vakatabakidua na ilavo vei ira na vukei. Vei ira na vukei. E so na veidinadinati sa vakayacori oti tu, ena so na veisitoa lelevu qo e ka ena noda e Suva, vaka kina mai na Moera kei Labasa. Keitou na solia ga vei ira na vouchers. Na vouchers ga e sa ra na qai lai taura kina na nodra iyaya ena sitoa vakarautaki e dodonu me ra gole kina. E na veivuke, na veivuke e vakayacori ena vaka oya. Eda vakavinavinaka ni sa ra vukei, e? Io. Sa E vuqa sara na, ni e vuqa vei ira na gone vuli era sotava tu na dredre vaqo ka. So na gauna e se sega tu mada ga na nodra iviu na ka va ya. Ia na gauna e sa dau qai soli kina era dau kidroataka na levu ni yaya era rawa ni ciqoma ena vuku ni veivuke vagolei vei ira. Ni ka taucoko sara. Vinaka vakalevu sara na nomudou itatau na FANZ Fiji ena gauna oqo, me baleta ni da raica tiko sa da donumaka na Julai, dewa yani ki na gauna ni sereki, ni oti ga ya sa iotioti tale yani wasewase ni vuli, ni vakarau toka na Noveba dou sa na vaqarava kina na vale fomu oqo. Vinaka Nai. Ena vuku ga ni dua na veivakananumi vei ira na itubutubu, na kena tokoni, raici tiko vagumatua na nodra vuli ka na gone, na dui luvedra. Vei ira era gadreva se ra sa vakanananu tiko ni ra dodo, ni ra na via mai kere veivuke. Ena dua na gauna vinaka oqo me ra raica vinaka sara kina na nodra ka ni vuli na luvedra, na nodra raica toka na vuli lesoni kei na veika eso me ra vukei tiko kina ena vuku ni veika vakavuli me rawa ni tokona cake tiko. Ka vaka kina vei ira era vinakata me ra vakatataro ena vuku ni tikina e dola tu na veivalenivolavola, rawa ni ra gole mai se ra qiriqiri mai ena veinaba ni talevoni sa soli oti yani. Me baleta na veivola era na vinakata me ra vakarautaka mai kevaka e mani sega ni matata na noqu vakaraitaka yani ena siga nikua. Rawa ni ra qai veitaratara ga mai. Vinaka vakalevu sara kevaka e tiko na vakatataro ena vukudra na wekada era duavata tiko mai, vei ira tale ga era dau sarava tiko mai na Vakekeli ena FBC TV. Vakadeitaki ira tale mada ga ena veivalenivolavola, vanua e tiko kina, kei na nomudou naba ni talevoni ka rawa ni ra na qai taleva yani. Au kila ni dou na qai veivakadeitaki tale ga mai na walesi ena vuku ni gauna sa na dola tiko kina na kerekere. Sa donu Nai. Ena valenivolavola ga, valenivolavola liu ka toka oqo kai Suva, e tiko ena 23 Gore Street, e toka vei Basai ga na Fiji Red Cross Society. Na naba ni talevoni, 310660. Na talevoni veikauyaki, dua, ni vosota, 9162517. Ena kena mai Namoira, e Nadi, e tiko na valenivolavola ena Lot 9 Sharma Street, Narewa. Na talevoni 3560909. Talevoni veikauyaki e 970165. Vaka kina e dua na neitou learning center e tiko tale ga mai Lautoka. E vakatokai tiko na Lagilagi Learning Center, ka tiko ena Lagilagi SDA Church Hall. E veiqaravi tiko kina o dua na neitou vakailesilesi, o Ake Naivalu. Ena rawa tale ga ni o ni veitaratara vua ena naba ni talevoni e 9037684. Ena kena mai na Vualiku, e tiko e Labasa, na Siberia Road, Scouts Hall e Labasa. Na naba ni talevoni 8818160. Ena talevoni veikauyaki 9702425. Vinaka vakalevu, au kila ni sa na matata toka na itukutuku, na veinaba ni talevoni kei na veivalenivolavola eratou veiqaravi kina. Iotioti me ni qiri ni dua na wekada qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka tale na Rakiraki. Vinaka. Au via vakaraitaka ni vakaIsireli. Au susuga tiko e dua na makubuqu. Sa yabaki 10 qo. Au kerekere tiko vei iratou na social welfare, sega na dua na veivuke e rawa mai. Ia au nuitaka kevaka au na mai kerekere vei iratou Isireli, ena sega ni vaya na kena iveiqaravi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara nomu ivakasala Isireli vei vua na wekada qiri tu mai Rakiraki. Vinaka vakalevu. Ena vuku ni tikina oya, e dua na ka bibi na noda dau vakaraitaka toka, vakarautaka na ivola, me tokona na vaka au sa vakaraitaka oti, na ivola me tokona na nomu ivola kerekere. E rawa beka ni sega ni veiraurau vinaka tiko na italanoa cavuta kei na ivola kerekere, na ivola e tokona na nomu ivola kerekere. Koya e rawa ni vakaberaberataka se na sega sara ga ni rawa ni soli kina na veivuke. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko Sireli ena vuku ni gauna vakarautaki qo na Vakekeli, mai na Foundation for the Education of Needy Children in Fiji, se na FENZ, ka vulagi tiko kina, saumi sara tale tiko ga na nodra vakatataro na wekada era duavata tiko mai na noda gauna oqo. Sa na cava tale tiko ga na gauna ni Vakekeli, sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau vakamuria toka mai ena veimacawa na gauna vakarautaki ni Vakekeli ena veiulutaga eso ka dau vakamatatataki tiko yani ena noda gauna oqo. Me yacova da qai duavata tale tiko ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.